archaeologos nexum absentem evolutionis primatum hominumque invenire. Astronautas prospere resarcire telescopium spatiale Hubble, docutricem mentiri accusare accusari, et Europa in recessione a bello maxima. Scorpio Martianus, acta diurna radiofonica die Mercurii, vicesimi mai, bismilesimi noni, et huius septimani in summario, Lucius Amadeus Ranierius, nuntians ex opido Bethlehem, in Pensilvania saluten dicit. Skeleton generis primatis primitivi inventum nexum esse absentem, heri dicere archaeologos narrat scae nus. Prima sicce formam habet lemuris, sed partes quas etiam nos humani habemus, volut policem opponibilem, in hoc animali primitus evolutae esse videntur. Hubul, telescopium spatiale, Optime fungi expectare nasam, post resarsus, astronautarum in orbido, nuntiat happinus Missio non omnino peractast, sed camerae obscurae maximi momenti jam-jam comutatae sunt. Nuntis similibus, imago incredibilis ate lure captast, navigis spatialis shuttle, ante solem trasientis, unde i de mastro nautai hubul reparant. Aliis nuntis huius septimanae, Washington Post nuntiat agnem pelosi, locutricem domus repraesentorum, ciam interim incusat sibi mentita esse quod technica sever interrogationis in captivos inimicos quia se semper dicit omnibus membris congressus pror sus honeste aperteque que Locutrix Pelosi, iam saepe publicis orationibus seis si ipsius verbis contradixit. A telegraf nuntiatur Germania maxime recessionem o economicam, pati, tum Europam talem statum argentarium non perdura visse post bellum secundum mundiale. Nuntis perfectis, quam ultime valere dicit Lucius Amadeus Ranierius pro Scorpione Martiano.